Croeso, rei. Fiwch chi erioed mewn lle o'r fath o'r blaen, mor fygythiol. Na, mas o gyntaf i fi, beth rai, mae'n brofiad hollol newydd, a fel dywedodd rys fyna, gallai ar awyrgylch fod yn fygythiol, mae'n gyfyng iawn o gwmpas y maes yma, ond mae'n sicr bod ni'n gael gwybodaeth yno, a'r gallu'n yn ymwybodol fo'r rhaid nhw enni. Wel, cep olwg ar y tîmau, wel, Martin Williams yn arwen Cymru am y tro cyntaf, a thra bod rhaid iddo fi, a dderbyn na fydd e yn y tîm brawd i'r sadwr, a'r tân gwyllt yn tasgu yn gwmpas ni. Wel, o beth gan yr asgellwr Nick Wall na'r clo Andy Moore, a bosib hawlio'n lle erbyn yr ail yn Buenos Aires. Roedd Andrew Lewis a John Humphries fel y captain hewn yn y tîm, a drechodd y Pumas ar y stradau fel Mark Taylor, a ddaw y sefydlogrwydd a gawch i'r chwarae nghanol ca. Enw cyfarwydd, enw newydd yn y drech yn gwisgo Chris y cefnwr, ond wyneb cyfarwydd sydd i Neil Bowyer. Ar y fainc mae ei frawd Ian gyda chynolwr cas newydd Matthew J. Watkins am y tro cyntaf. Dal i ddisgwyl cyfle yma Rodri Jones, ac os bydd angen bachwr o'r fainc yna mae'n debyg mae prop pen rydd Abertawe, Darren Morris fydd yn llenwi'r bwlch. Tucuman, wel, dios ddim angen dweud mae ymysgu blaenwyr yma yn hw gryfa gyda'r Puma Omar Hassan, y prop pen tin yn dychwelyd am y tro cyntaf mewn dwy flynedd. Mae Portijo o clo yn awyddus i sicrhau lle yng ngharfan cwpan y byd, fel ag y mae Martin Pfister ar yr asgell chwith. Ond os yw Cymru i ddofi teirw Tucuman yn an gyntaf, fe fydd rhaid iddyn nhw ffrwyno Padua, Dande a'r hen Ben Santa Marina yn yr hengol. Ta beth am y tân gwyllt rei. Ie, wedi un beth, wel, mae yna niw loren wedi cwmpo fan hyn o gwmpas y stadiwm yn Tucuman ar y holl ffrwydiadau yna fyrra ges i dyma bach o bod yn y barai di fi ddweud. Ond gyda llawn, mae dyrfa, mae nhw'n arad dod mewn i'r stadiwm. Herwydd yr oriau gweithio fan hyn yn wahanol i beth yw e gyda ni gytre. A erbyn awr yn o'ch, bydd y llen o'r lawn. Bydd yn sicr yr mwg oren, fel ych chi'n dweud, wrth gwrs, yn naranchas, yr orenau. Dyna mae twym Tucuman yn cael ei galw oherwydd mae yna orenau yn cael ei tyfu ym mhobman o gwmpas y stadiwm yma yn Tucuman, ond fe defnyddiwyd i bwrpas i ddibenion ymgenach nag i chwerwi chydig ar y sangria pan oedd Lloegr nôl yma mas yma ym 1989, yn ytrach, fe'i hyrddiwyd at y chwaraewyr ac at y fws y chwaraewyr yn ogystal. Mae'n le hynod o fygythiol, fe orfodwyd i dîm Auckland a Graham Henry aros tu fewn i'r ca am awr a hanner gyfan ar ôl ei gêm nhw mae rai blynyddoedd yn ôl. Ond wen wedi dweud hynny, mae rhaid cyfaddau o'n profiad ni beth yna cyrraedd y stadiwm yr ai oriau nôl. Wel, cyfeillgar iawn oedd y bobl yma croesawgar hyd yn oed ac wrth i bod yn gweld y Cymru yma. Ie, yeah, ac mae yna un newid hwyr hefyd dyfarnwr. Wel, Pablo de Luca yw e, Argentwr. Oedd carfan Cymru wedi gwrthwynebu i Eduardo Bilingo o Uruguay ddyfarnu gan ofni y bydde fe o bosib yn methu dygymod a'r tensiwn a hefyd gyda'r awyrgylch fan hyn yn y stadiwm Atletico do Tucuman. Felly, oedd Pablo de Luca sydd ar banel y llumanwyr cwpan y byd ar gael ac fe gytunodd e i ddyfarnu. Nawr mae dipyn o bwysau ar ysgwyddau Pablo de Luca a gyntaf yn Argentwr, ond fe'n llyged y byd a llyged bwrdd rhyngwladol y rygbi y byd arno fe yn ogystal. Pablo de Luca, wel, mae'n ychydig bach o anref na'r un o bryd, fi'n credu lawr ar y ca o dan y mwg oren yna'n disgwyl i hwnnw glirio, fel y bydd Tucuman yn dachrau y gêm. A mae ddar i fi ddweud bod niwl oren yma wedi codi, chi'n gyfeirio bod oren ni'n tyfu yma ar y strydoedd hyfryd i'w gweld e, mae'n olygfa bendigedig, ac yn wir cerdded trwy'r strydoedd y bore yma yn hwc yma, wel, pawb yn ymwybodol taw ymwelwyr o'n i yn gofyn o ble o Gymru, beis ni gael a bod yn ymwybodol ac yn gyfeillgar iawn iddi. A captain y Tucuman man fyna, e gwrdd ni feddw, Padua, Eduardo Padua. Yeah, Pablo de Luca sy'n baratoi sydd yn ytrach yn aros am arweiniad. Gyna o ddifri, gawn ni weld, braf gweld Gareth Llywelyn, y blaenwr sydd wedi ennill y mwyaf o gapiau dros Gymru erioed, 62 iddo fe, nôl yn y garfan ac yn awyddus i sicrhau i le yng ngharfan cwpan rygbi y byd. Ond Tristan Molinwefo ar gic gyntaf i ddechrau y gêm yma. Fydd hi'n hynod o anodd i'r chwaraewyr glywed y chwiban. Geraint P. Lewis i fewn mae e ar safle'r blaen asgell yno yn hytrach nag yn safle'r wythwr fel yr oedd Eddie Sadwn. Byron Hayward sydd yn safle'r maswr a dyna arwydd cynnar o pan mae e wedi cael ei ffafrio yn y sefyllfa hwnnw i Gymru y datl gyntaf. Ond Cymru yn llal y bel a chyp gosb gymharol hawdd fydd hi yn y munud cyntaf i Tucuman. Ie, yeah, wel y dyfarnwn yn cyhyddo ydych chi'n Cymru o blymio mewn i'r sgarmes fyna. Byron Hayward, ei fod yn deg iddo fe, ddim llawer o ddewis gyda fe pan gas i'r bel na.
oedd y tipyn o bwysau arno fe, a oedd rhaid cymryd fe a the mlaen, fe osododd yr bel nôl yn iawn, ond rwy'n meddwl taw Andrew Lewis, y prop ebryd gas I gosbi gan y dyfarnwr. Partneriaeth clwb sy'n chwarae haneri I Tucuman heno, Tristan Molinwefo, fe sydd yn mynd I gicio Leandro Molinwefo I gefnder sy'n chwarae'n mewnwr. Yn cyfle cynnardau I Tucuman o'r dwy ar hygen. Mae'r Llimane yn yr awyr, y tîm cartre ar y blaen, gyda gychydig dros funud ar y cloc o 3 phwynt I ddim. A dyna fydd rhaid I Gymru ofalu rei bod nhw ddim yn troseri. Mae'n amlwg wna gicio'r digon defnyddiol gan Tucuman. Wel, oedd hwnna'n gymarol rwydd hefyd o flaen y pist, ond mae'n rhoi torri lawr ar y camgymeriadau yma. Y gic hir yn cael ei ffafrio gan Hayward y tro hwn. Jonathan Humphries yn ten ôl hefyd, ond yn llithro yng nghanol y ca oedd Stephen Jones, canolwr maswr Llanelli, David Llywelyn I Hayward, hen bartneriaeth Glynebwy, a Matthew Robinson yn cael ei dynnu i'r tir yn ddigon di seremoni gan Omar Portillo, y clo. Martin Williams, y captain. Geraint Lewis yn gwisgo yr weithwr mae y sôn cynnar oedd mae ar safle'r blaen ysgellwr fydde fe'n chwarae. Richard Arnold. Fe sy'n gwisgo 6. Weithwr Newcastle Llywelyn nôl. Ar y tu fewn y dathu I Andy Moore. Ac eto, Byron Hayward yn gryf yn y dacl. Yng nghanol y ca a thrwy'n Cymru sy'n cael y gec gosb. A Tucuman yn cam sefyll. Ie, chi sôn am Byron Hayward, mae'n amlwg wedi bod yn gryf iawn yn y dacl hefyd, a wneud gwaith blaen y sgellwr, reit ar yr ystlys o'n tanon I fan hyn. A gofyn bod yn taclo hefyd oherwydd, wel, Tucuman, maen nhw'n bygythio fan hyn, maen nhw ar popeth, ond yn cam sefyll fyna, a mae hon yn edrych yn gymarol hawdd hefyd I Byron Hayward yn syth o flaen y pist. Byron Hayward yn cael ei ffafio yn safle'r y maswr, Stephen Jones wrth gwrs yn maswr ddigon galluog, ond Graham Henry yn teimlo mae hwyrach wedi ddyfodol e yn safle y canolwr ar y chwiban a'r bonllefau yn codi o'r eisteddle. Gobryn fod Byron Hayward yn gallu clywed ei hunan yn meddwl y margic yma, a ni'n gymharol hawdd iddo fe o ganol y ca, mae'n driffwynt ar un. Byron Hayward yn cael yr holl sŵn, yr holl dŵrw, mas wrth iddo fe anelu'r gic yna, sy'n dod â Chymru'n gyfartal. A mae mor bwysig yn enwedig fwy pan bwch chi oddi cartre, bwch chi'n taro nôl yn syth ar ôl fod ar ei holi reit ar ddechrau'r gêm yna o 3 phwynt. Cyfartal yw un nawr. Geraint Lewis, fe sy'n cario'r bel o'r ail ddechrau. Gafodd y gêm ardderchog yn erbyn Buenos Aires. Hayward yn tynnu lyged oddi ar y bel. Chyfle I ni gymharu y ddau dîm yn y sgrym. A sy'n ystadegau un gywir, mae'r fantes o ran pwysau yn sicr gan y gwir yn y crysau coch, y dragones yr ochos, y dreigiau coch. Ond pan chwaraeodd Tucuman Buenos Aires yn ddiweddar, ro'n nhw'n ildio'r fantes yn y sgrym I bencampwyr ariannin, ond mae'n rhaid dweud ar yr un pryd I bod nhw wedi gwthio y bencampwyr oddi ar y sgrym I hunain reit ar ddiwedd y gêm, felly dylai ddim diystyried grym Tucuman yn y sgrym, ond nhw sy'n cael eu cosbi gan Pablo De Luca am dynnu lawr a'r gŵr sy'n gwisgo'r rhif 3 Omar Hassan wedi chwarae dros 20 o brofion dros y Pumas. David Llywelyn yn cael ei ddal, ond Pablo De Luca yn aros am y fantes. Williams, y captain, yw bartnerau yn Mhontypridd, Geraint P. Lewis, Llywelyn ar bas sydyn. Hayward yn sylwi fod olwyr Tucuman I fyny'n hynod o gyflym. Martin Fitter, neu'n hytrach Leonardo Grafano oedd e. Y ddau ohonyn nhw a gwallau hirion. Un ni'n hell bell oedd hi wrth y caf yn un yn yr entrychion. Ond Leonardo Grafano, oedd hi ddim y gec orau yn y byd. Ond oedd hi'n gec fach net gan Byron Hayward. Fe ddwedwch chi, Ewen, oedd hi wedi sylwi bod yr olwyr lan yn sydyn iawn, lan yn fflat iawn.
a drosi penne nhw, ond Geraint Lewis yr wythwr i Gymru hynno, mor ddylanwadol yn y munudau agoriadol, mae mor effeithiol hefyd. Mor effeithiol yn y linell, hefyd Andy Moore, Hayward i Mark Taylor. Cymryd y dacl gyntaf, mae yna ar blat i Dewi Llywelyn, Hayward yn sgiboi mas i bobi'r cyfle gyntaf, i Matthew Robinson, mae drosol am y cais. Matthew Robinson y bel yn cael ei symud yn gyflym mas i'r asgell, a dyna gais gyntaf nosreth, a da yw cael nodi mai i'r crysau cochion y dathu. Ie, yeah, da iawn Cymru, a pobl gyda chi wybwyr ar yr asgell, wel mae angen bod nhw'n cael y bel, heb gwr un, Matthew Robinson, wel pan mae'n cael gafel ar y bel, mae e mor gyflym dros yr icen, pimp yr icen llath cyntaf yna, a neb yn ei gyffwrth efo yna. Ond mas ac i trafod y bel yma, symud y bel, y pethau syml, disgybleth, pethau sylfaenol, dyna beth bydd yn dod yn a buddigoliaeth. Ie, ac fe sylwch chi hefyd ar gris y Byron Hayward, fod yna amgais o'r eisteddle i drio roi Byron Hayward oddi ar ei gec yr y gwn laser fel petai sy'n gymryd y fellydd. A sy'n anghyfreithlon hefyd i'w defnyddio. Yn sicr. Hayward, dan gysgod yr eisteddle. Yw throi hi fewn rhwng y pist, mae'n gic ardderchog oddi wrth y maswr. Dwy allan o ddwy, ond Cymru ar y blaen o 10 pwynt i 3. Ond mae'n gic bwysig, yn cais bwysig iawn i'w throsi fyna gan Hayward. A'r bas, hepco Stephen Jones fyna. Ni'r bwbio'r yn y symudiad, a mas a hi, Matthew Robinson. Wel, dim ond rhyw fodfedd o les i angen ar y bachen yma. Mae'n dipyn o wybiwr, tystiwleth o hynny, pan sgwrwyd yr gais. Matthew Robinson a Nick Wall, wrth gwrs yn gobeithio creu argraff, ond Tucuman nawr. Jonathan Humphreys yn methu dal i afel ar y bel o'r ail ddechrau. A Tucuman am daro'n ôl yn syth. Y bel sydyn i Molin Wefo. Ond ath i ddim rhwng y pist, ond oedd hi werth roi cynnig arni. Tristan Molin Wefo, tair ar ei genod. Oedd e'n un o nifer o chwaraewyr Tucuman, a chwaraeodd yn y Tlws Her, Undeb Rygbi Cymru nôl yn 98. A theg yw cyfnodi bod nhw wedi trechu glinebwy yn y gystadleuaeth honno, a gyda nhw sicrhau gêm gyfartal 20 pwynt yr un lawr ar y stradau yn erbyn Llanelli. A wyn fe wylwn ni fyna, Geraint Lewis yn waith to, mae'r bel yn ei ddwylo fe. Wel, mae'r bachan, mae wedi bod yn yn anffodus, ni wedi colli'r ariannu'n ar hyn o bryd. Ond beth am y dechreuad yna i Gymru ar ddechrau'r gêm Brynmor? Dwi'n credu bod beth wedi bod lot mwy positif na beth wylwn ni byn Buenos Aires yn ystod y penwthnos diwetha. Maen nhw'n clirio'r sefleoedd chwarae mwy effeithiol. Maen nhw'n symud nhw'n ôl pen draw, y llinell fantes, mae hynna'n bwysig iawn hefyd. A mwy o gyflymdrau beth i gêm i gyd, maen nhw'n gorchymyn y cyflymdrau, mae hynna'n bwysig iawn. A oedd Cais Matthew Robinson yn wych o'n i mawr y teg. Tynnu mewn rhan ddiffyn, rydyn ni'n cael y bel yn Llydan ar unwaith. A ni'n gweld yr enghraifft mynd wrth gwrs mas ag yn y tir agored, mae e'n wybiwr, mae'n cael y cyfle, a mae'n trosglwyddo'r cyfle. Arbennig, mae'n rhaid gweud ragor hynny nawr am gweddill y cêm. Oedd na broblemau wrth gwrs gyda Chymru wythnos diwetha, wel, yn ailgylchu'r bel fel soniwch chi ar ddechrau'r gêm Brynmor. Chi'n meddwl bydd Tucuman yn peri problemau iddyn nhw hyn o fyny? Mae'n edrych yn debyg bod nhw'n benderfynol iawn, ond beth sy'n rhaid i wneud yw gofyn cwestiynau iddyn nhw, mynd ar gêm iddyn nhw, symud nhw, hoffwn i weld Byron Hayward yn cico'n bach yn ragol, falle bod fi'n cael yn dominyddu, jyst troi nhw, cael nhw symud nhw'n ôl. Ac achos hynny, yw'n cyfleo, mae llenwyd i'r Cymru, roi lot o bwysau nhw, na beth sy'n wneud, dim gadael y tîm getre i weid beth i'n wneud. Diolch yn fawr, Brynmor, dyn ni'n ôl yn yr ariannu'n. Mae'n rhaid bod nhw'n cael y cyfle. Dyna beth dwi'n credu mae'r bechyn yn ceisio yn eri deg eto. Lawr ganol y cad ar y blaenwyr. Tynnu'r signwr am ddiffyn mewn, a wedyn i gadael i fynd, gadael i mas yn gyflym, dar ail feddiant. Hayward, am y trydydd gwaith. O ryw 10 metr ar hugen, wedi codi'r bel na'n uchel. Ac mae Cymru wedi ymestyn i fantes. Mae nhw i fyny at 3 phwynt ar 10 yn erbyn 3 phwynt Tucuman. Nifer o dîmau wedi chael un anodd yma yn y gorffennol. Y Saeson yn benodol, Auckland yn ogystal. Ond y chreuad arbennig o dda heno i Gymru. Cais
Byrn Hewer hefyd gweld i'r cosbar a'r trosiad. Mae'n gweld trosiad. David Young yn mynd i'r tir. Fe welwn ni olwyr Cymru sarwn diwetha yn erbyn Buenos Aires yn cael trafferth yng nghanol y ca. Yn ystym perig o gwbl i Matthew Robinson oedd yn adrodd ar yr ystlis. Nag oedd oedd y llimanwr, hwariwch ymlaen, mae'n ail gais i asgellwr Abertawe a Chymru. Ond mae'r dorf ar ochr yma wedi gyffrifo, ond hwn meddwl yn sicr bod trwod Matthew Robinson ar y linell. Ond na, mae'r cais wedi cael ei cyniatau pan mae'r rhaid mento o safle amddiffynol. Mae rwy'n cadmol Cymru i'r cymryle am wneud hynny hefyd. Mae'n ambell i gymgymeriad yn ei ddigwydd pan yn mentro, ond wrth mentro hefyd i chi'n llwyddo. Mark Taylor ar bas i'r at Robinson. Nawr te, mae tipyn o waith ar ysgellwyr i'n neud fan hyn. Mae'n mynd i fiwn, ti fas, ond mae'n mor gyflym. Mae gyda hwn gyflymra pyr. Mae'n cael ei geti'n daclo fyna. Na, dwi'n credu oedd i dod wrth yr ystlis ysgo ar dacl hefyd. Ac i gryfder a'i gyflymra fe yn ei gymryd e dros y llunio'r cais. Cais hyfryd, bendigedig. Mae yna gydbwysedd yn i'r redeg yn sicr ac yn y cyfamser mae Byron Hayward wedi ychwanegu a trosiad. Mae Cymru i fyny at 20 pwynt a ni heb gyrraedd hanner ffordd drwy'r hanner cynta eto. A wyn mae'r dechrau gorau posib felly unrhyw dîm i doi gais. Byron Hayward wedi cicio'n gorau iawn hefyd a mae yna rhyw hyder yn y chwarae gan y tîm. Arbrofol iawn hefyd wrth feddwl am cwpan y byd. Mae Graham Henry am ddatblygu am roi cyfle i rai a hefyd cyn bod e'n penderfynu ar y garfan ola deg ar y cengw gyfer cwpan y byd. Y blaenwyr yn neud i gwaith eto, Geraint P. Lewis yn hynod o weithgar. Wel, Geraint P. Lewis, mae'n ei creu dipyn o argraff arna i a nifer o bobl sydd wedi bod yn wylio fe trwy gydol y tymor. Wedi cael tymor arferchog i Bont y Prydd a hefyd yn warau yn dda i Gymru. Robinson yn cael y bêl yn gynnar ac yn ymestyn ei gam am y gornel, yn torri nôl ar y tu fewn. Sgrym cadarn, Hugo Dande yn codi'r bêl wrth y bôn. Rhydd pedwar yw Omar Portijo. Bel braidd yn arand yn ôl i Molinwefo. Tristan Molinwefo i Rodriguez Rey. Ie, cwlffi'n gadarn o canolwyr yw e. Molin Wewo drwy'r gwlch nawr te os na gais i Tucuman, mae'n mynd am y gornel ac wedi cyrraedd taclo llac gan y Cymru yn ddewylodd y Leandro Molin Wewo i gyfle. Mewnwr dan un ar hugen yr ariannin yn gweld i gyfle a drwy'r gwlch fel llychedyn am y gornel. Ie, Leandro Molin Wewo oedd e bant mewn chwyncar fanna yn ysgoi'r dactyl, fi'n hibod dactyl i gyfrymra fe yn ei gymryd e. I bod dacl a drosodd yn y cornel. Ond gwaith da gan y mewnwr bach. Ie, mae lan i'r cynder nawr. I ychwanegu'r trosiad o'r ysglis pella. Ie, dorodd e mor gyflym fyna o fôn ysgrym. Yn ysgoi'r amddiffyn. Dyna pam mae e wedi cael ei ffafrio dros Diego Ternavasio a chwariodd yn erbyn Buenos Aires rai wythnosau yn ôl. Oedd hwnnw'n fewn o'r chwymwth yn ogystal. Ond ar y fforddwyr wedi ffafrio Leandro Hino. Tristan y cefnder o'r ystlis bella yn gec ddigon defnyddiol, ond dim gwaith yn cyrraedd. A'r sgôr yn dal den 8 i Tucuman, ond 20 i'r Cymru. A fod y wedes i wyn Leandro Molinwefo'r mewnrwyr fe dorodd e mor gyflym yna. Fe ddyn dieddol o canmol y cais yn hytrach na Barnier yn ddiffyn, ond Matthew Robbins yn fan wel, Twch Blewyn yn ddi, ond cais Cymru yn dda hefyd. Tucuman ychydig mwy o hyder nawr o bosib yw'r hydeg hi, ond mae'n adrosedd. Cymru yn cael ei cosbi am dynnu i lawr.
Molwyn ei fod ar gecir. Yn un newid i cyrraedd rhyw hanner ffordd, drwy'r hanner cyntaf yma. Ennill tir oedd yn ôr gan y mewnrwyr fyna ac oedd ei gec yn maswr yn hytrach a ddi gec cyfrid hefyd. Yn y leini yma, Gareth Llywelyn ac Andy Moore yn erbyn Omar Portillo a Jose Macome. Portillo yn gobeithio gwneud y garfan i gwpan y byd. Fe yn Puma eisoes, ond Jose Macome nath dderbyn y tro yna. Tucuman yn dod a Javier Rojas i fewn o'r asgell le yn dechrau creu patrymau nawr, yn naddu ei ffordd dros ddwy ar hugain y Cymru. Ond mae yna gec gosb i'r tîm cartre am gam sefyll. Ie, Tucuman yn ymrywio'r chwarae, defnyddio'r un tactegau Cymru i signwr amddiffyn i creu'r ail feddiant yma, a wedyn y symud i ni thrafod hi. Tucuman yn aradeg yn crafu ei ffordd nôl i'r gêm. O ganol y cae. Molyn Wefo'n cael gwell lwc gyda'r gicosb nag y gafodd e gyda'r trosiad cynharach. 10 pwynt i Tucuman, ond mae'r fantes hefyd yn 10 pwynt i Gymru. Mae nhw 20 pwynt i 10 ar y blaen. Oedd y gic na yn ei ddigon defnyddiol gan Byron Hayward, ond oedd na neb yna i'w sicrhau hi, i'w hawlio hi. Ac o'r herwydd mae yna gyfle eto i Tucuman, Molyn Wefo. A nath e'r redeg fewn i Jonathan Humphries. Mae'n mynd i odro y sefyllfa cyd y gagallau. Ie, roedd awgrym o bosib bod y dacl anhwyr gan Jonathan Humphries, ond rwy o'r un farn â chi fyna wyn bod yr archentwr wedi rhedeg yn syth mewn i fachwr Cymru. Ond hyd yma rai hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf, wel Cymru wedi dangos yn fentris, hefyd yn fygythiol ac yn cael y ddau gais yna symud y bel yn gynnar i Matthew Robbins yn ar yr asgell chwydd. Ie, wel, beth sy'n bwysig gyntaf i bod nhw'n cael meddiant mae hynny'n holl bwysig a bod blaenwyr mawr cryf ma i ni wedi gweld droion a Geraint Lewis yr wythwr yn cael gafel ar y bel ma croesi llinell fantes. Hefyd, un o ddwywaith i ni wedi gweld Andy Moore yn gweud ar un fath o beth signor am ddiffyn mewn na'r patrwmau dwi'n meddwl sy'n angen creu angen i Gymru i greu i gael yr ail ddeddiant ma a wedyn ni mas a hi'n gyflym. O, bel gwych gan Andy Moore fyna. Hayward yn y bel hefyd yn y dwylo, mae yna rhyngipiad, mae'r dorf ar ochr yma ar ei trad. Os yna neb yn ei ddal y maswr Malen Wefo. Mae e mewn, mae'n canolwr yn y trach Garcia Hamilton oedd e. Mewn am ail gais i Tucuman, mae'r dorf ar ei trad yn canol y cais. Ond os ych chi'n chwarae rygbi o risg i chael rei fel roedd Cymru yn y fan yna, fe nillon o'r bel o'r lein, ych chi hefyd yn gadael eich hunan yn agored i'r angipiad a llarwen at gais. Fel ddewedais i rai munud yn ôl, mae'n rhaid mentro, mae'n ambell i gymgymeriad yn digwydd pan yn mentro, ond oedd y bas braidd yn galed, dwi'n meddwl, fe adlamodd i'n gyredig iawn i ddwylo Garcia Hamilton, Pablo, a Pablo, wel, mae'n gallu trefili hefyd. Yn bras cam ei mas tuag at llinell cais Cymru. Dyma bach o lwc iddyn nhw, ond y fe, pob clod hefyd am fanteisio ar hynny. Wel, mae'r sŵn yn fyddarol fan hyn yn yr eisteddle. Os yw'n posib clywed, dim byd bron. Ond mae Tucuman yn ôl yn y gêm, yn ôl o fewn cais a'r trosiad i ddod. A mae rhaid i Cymru nawr fod yn ymwybodol o'r fan gymgymeriadau bach yma sy'n gallu newid gwedd ag agwedd a tynged gêm mewn chwyncad. Molyn Wefo yn ei throi hi rhwng y pist. Y trwy pwyntau yn gwahanu y tîmau. Tucuman, 2 pwynt
arbonseg Cymru 20 pan oedden ni'n edrych fod Cymru yn mynd i dorri'n rydd. Mae Tucuman wedi taro'n ôl. Un o'ch reiwyr Tucuman yn derbyn triniaeth. Mae'r dyfarnwr yn mynd ôl i ganol y ca a bant â ni. Mae rhyw sydd rhyw ffordd trwy hwn y bel yn dod yn ôl ar ochr y crysau cochion. Ond y bachwr Carlos Marticol oedd yna o'r asgell dde. Javier Rojas fyny at y dwy ar hugen. Nawr te, Tucuman ar dan Leopoldo de Chazal. Mae mas eto yn y canol. Rodriguez Rey ac y cefnwr aros ar ei braf, Leonardo Gravano. I fewn o'r cefn, mae'n edrydydd gais ar ail o fewn dwy funud i Tucuman. Mae'n hw ar y blaen o ddau bwyt ar hugen i ugen. Ie, cais ar ddechrau fyna i'r cefnwr Gravano. Y gwaith calen wedi cael ei wneud ar yr ystlis dde fan hyn. Mae'r bel yn dyn ôl, a mas a hi wedyn ni'n gyflym. Symud y bel yn gyflym. Gravano yn meiongl i redeg e, a ni'n diddorol iawn mas a i gan y mewn. Mae'n bas hir, ac mae'n ente dod mewn ar yr ongl, newid yr ongl fyna. Si Mark Taylor yn ceisio gwael gafel ar y fe methu'n a gwneud hynny, ond drosodd y fe. Mae'n chwaraewr saith bob ochr defnyddiol wedi cynrychioli y Pumas mewn gornestau saith bob ochr. Nath e'n dda i aros ar ei drad, cadw i ben a cyn glanio dros y llinell gais. Molin Wefo yn ychwanegu'r trosiad. 2-4 pwynt ar hugen i Tucuman, 20 pwynt i Gymru. Ac mae'n y Gymro ar lawr yn derbyn y triniaeth. Dwi'n meddwl mae David Llywelyn yw e. Rhyw 5 metr mas o'r llinell gais. Mae'n cael rhwymyn am i fraich. Rodri Jones mewn o'r Abertawe sydd ar y fai, wrth gwrs. I ni gweld y trafor mae'n waith to. Y bas i'r hepgwr i'n chwaraewr a Gravano. Wel, nath e'n dda i aros ar ei drad fyna. Ond yn ymuno ar linell a rolwyr ar gyflymdra a trwodd y fe. Tucuman wedi cael blas ar sgorio. Ond mae'n gegost i'r tîm cartre. Y gec yn un digon defnyddiol. Y dyfarnwr yn cael gair bach gyda Chris White ar yr asgell y llimanwr. Bel yn ara deg yn dod mas. Rodriguez Rey yn hynod o grif yng nghanol y ca. Olwyn efo yn edrych am y gec adlam. Mae'n ddigon uchel, ond heb fod yn ddigon cywir. Digon o gyffrode ar Stadiwm Atletico de Tucuman. Ie, yeah, Cymru wedi ildio'r fantes na. Wel, mae'n ymgais gol ewel well, betai yn gweud digon da. Hugo Dande.
Nawr te, mae yna ddynion yn sbar gan Gymru draw ar y dde. Nick Wall yn cael y bêl yn ei ddwylo am y tro cynta. Andrew Lewis, tybed a fydd y ddau yn chwarae gyda Chardydd y tymor nesa. Ond Tucuman sy'n cael ei cosbi ac maen nhw yn byw yn hynod o agos i'r linell gam sefyll. Ond mae hwnna fel tasaf yn rhan o anian yr archentwr rei. Yn sicr, na'n dweud bod e'n batrwm, yn rhan o batrwm i chwarae nhw. Ond welon ni yn fynych yn y gystadleuaeth y Tlws Her pan oedd Rosario a Tucuman a Cordoba hefyd draw yng Nghymru. Rhyw, beth oedd i ryw 19 mis yn ôl. A tan fyddwn nhw'n cael eu cosbi gan y dyfarnwr neu'r dyfarnwyr, wel, byddwn nhw'n dyfal barhau ar dacteg na. Fydden ni'n mynd i'n berniadu nhw am gwneud hynny, ond da gymod ymateb i'r sefyllfa fel y gymau, ond mae rhaid bod y dyfarnwr hefyd yn wyliadwrus ac yn ymwybodol o hynny. Anaf o hyd i frest Andrew Lewis. A Pablo De Luca yn awgrymu y dylef efi adael y ca i dderbyn triniaeth. Ona'n gic ddefnyddiol gan Byron Hayward y chwarae fewn i ddwy ar hugen Tucuman. A Cymru nawr yn gobeithio sefydlogi y chwarae Matthew J. Watkins. Falle daw cyfle iddo fe cyn fod y gêm yma drosodd canolwr cas newydd. Hyn yn edrych yn addawol. Stephen Jones ar hyrddiad. Hayward yn edrych bod na groesi yng nghanol y ca, ond Cymru yn gwthio mlaen, yn gyrru mlaen. Y dyfarnwr yn aros am y fantes. Mas ar y chwith, Bwbi ar allu gyrraedd y lein, gall. Mae yna gais pellach i'r Cymru. Mae'n 5 pwynt ar hugen iddyn nhw. Oedd hi'n edrych yn debyg yr un adeg wal o Tucuman ar ei gwarhi, ond mae'r Cymru wedi taro nôl. A mae chi amser i daro nôl nawr, a gofyn mae rwan taro nôl hefyd. Ennill y meddiant, mae rhaid cael meddiant fan hyn. Mas a hi yn gyflym iawn, par o ddwylo arbennig o dda gan Byron Hayward. A Neil Bwbier yn ymuno yn y linell yna i gryfder e. A'i bend yn twy ddau yn mynd i bod e'n mynd i drosodd. Jonathan Humphries fyna yn cefnogi. A mas a hi'n waith to. A Neil Bwbier, o, gwaith ardderchog ganddo fe. A ni wedi gweld e'n gwneud hynna droion a thro i lanelli o ganol y ca yn yn llwyddo heno o'r cefn. O'n i'n siarad ag eo na sôn na bysau Gareth Jenkins wedi dymuno i chwarae yn y cefen siwrnau'n y ddwy cyn diwedd y tymor, ond mae daeth yr anaf wrth gwrs rhoi pen ar hynny. A'r trosiad nawr mae Cymru yn ôl ar y blaen. A hwnna gan Byron Hayward yn gwyro mewn reit ar yr eiliad ola. Mae yna hyfryd am ryw, wel, cytyn iddi, ond i'n meddwl bod i'n mynd i fas y posglin. Ond na, rhwng y pest athi, ni'r bwbio roch chi'n cyfeirio tra fe nawr. Wyn, wel, do fe, fe nod Graham Henry gan y Jenkins os bydd e'n bod o'n ei chwarae fe fel cefnwr ar barc ystradau am gysau yn nafu, a ddeddethodd ei gwneud hynny, ond mae wedi warau na un o ddwywaith i lanelli yn y gorffennol, a hefyd mae'n ei warau fel maswr, ond oedd hi gryfder e mor amlwg a am y gosiadau ymlith yr olwyr i gael y cais na. Cic hir eto i osod y llwyfan. Leonardo Gravano, y gwibiwr o glwb Los Tarcos. Nawr tyfodd hwn yn bel netyn i Gymru ennill yn erbyn y tafliad. Tyber yn ewn i hynny. Tucuman yn ymosod ar yr ochr gyfyng. A
Pablo De Luca hyd yma yn cael gêm fach ddigon derbyniol. A ni'n siarad ag y bore yma, a ni'n gofyn iddo fe pa mor bryderus oedd e fod e'n gorfod bod yn y canol heno, oedd e'n menu dim arno fe, meddwl fe. Fe oedd y gŵr nath y ddyfarnu y gêm rhwng Cymru a Tonga nôl ar Saint Helen, nôl ym mis Tachwedd 1997. Y pen yma i'r sgrym mae Omar Hassan sydd chwarae rygbi yn Wellington, ond sydd yn ymddangos yng Nghris Tucuman am y tro cynta mewn dwy flynedd. Fe yn erbyn Andrew Lewis. Ac eto, wel, tro hwn, Cymru sy'n cael ei gosbi yn y sgrym, ac fe fydda fe ar yr ochr pentyn, wrth gwrs. Fyna mae'r trafferthion fel rheol. David Young yn cael ei gosbi am fynd mewn ar i ddyn, yn defnyddio pob tric y mae e yn wyw bod amdano. Ei geisio gael y gorau ar i ddyn. Yn y bel, wedi mynd ymlaen o'r dwylo. Dyma lle caiff y frwydr i hynny lle'i cholli dybio airau. Yn y sgrymio fyddyn, wel, cadar iawn, caled iawn i yw hi fyna. Chi'n gweld y frwydr rhwng y ddwy ar enn flan. Ond y fan gam gymeriadau bach mae gan Cymru na, beth sy'n yn ymwyllio i ar y degau. Mae rhaid fod yn ddysgrifiedig, mae rhaid canolbwyntio. Yng nghanol yr anibendod yma i gyd. David Llywelyn sy'n codi ar bel a sgrym fydd hi i Gymru. Gwaith da gan y capten Eduardo Padua. O, tackle wych gan Byron Hayward yn gorfodi'r dyn i'r rhyddhau'r bel, ond o'r safle lle oedd e'n cam sefyll, ac mae yna Saesneg hefyd gan Pablo De Luca yn deall bob gair. Cymru yn ildio'r 10 metr. Ie, yeah, wel, o'n i'n sôn eliadau nhw, mae rhaid bod yn ddisgybledig y fan hyn, a diffyg disgybledd yna yn ildio'r tir i Gymru. A oedd e David Llywelyn, wel, mae'r bel oedd y dacl fan hyn, Byron Hayward, mae wedi dacl ar dderchog heno. Twrio miwn a hi miwn am y bel yna, mae'n dod mas ar ochr Tucuman. A Byron Hayward oedd e'n cam sefyll fyna, wel, cael a chael wedyn ni. Ond cosbi gase. O'r linell leg metr de, Molin Wefo. O ganol y ca. Yr gwynt dros i ysgwydd chwythau. Mae wedi tynnu hwnna i'r chwyth hefyd. Cymru yn dal ar y blaen te. 7 pwynt ar hugen iddyn nhw. 5 ar hugen i Tucuman. Stephen Jones yn dangos sgiliau'r maswr a pha mor ddefnyddiol yw e yn safle'r canalwr. David Llywelyn bant ar garlan fan hyn lawr ar ystlis. Jonathan Humphreys sy'n gydag nôl fewn i ganol y ca i wneud lle ar y tu fas. Ond Cymru sy'n ei lladd hi, cyfle eiraid wedi golli. Ac eto, mae yna ddyn ar lawr yn derbyn triniaeth. Sgôr yn 5 ar hugen i 7 ar hugen yn enen y sai at hanner amser. Yeah. Mae wedi bod yn galed iawn mas fyna careta ffyddi, dwi'n meddwl hefyd yn yr ail hanner. A'r gêm yn ail gychwyn nawr. Thank you.
A ddim yn ddigon o gyffrod I bod yn yr hanner cyntaf mae rei, ond y ceisiau yna I Matthew Robinson yn gynnar, wrth gwrs, yn agor y bwlch ac oedd hi'n edrych fod Cymru yn mynd I redeg I ffwrdd â hi fel petai, ond Tucuman yn dangos tipyn o antur, tipyn o gymeriad, a falle chydig bach o lwc yn ogystal I ddod â nhw'n ôl fewn i'r gêm. E, ond Matthew Robinson yn profi pan bod e'n cael y bêl yn ei ddwylo a rhyw digon le I fynd, wel, os neb am ei ddale, mae mor gyflym yna, mae rhaid cael y bêl mas, dwi'n meddwl, mas tuag at yr ysgellwyr. Mae wedi bod yn galef yna ymlith y blaenwyr yn galetach, dwi'n meddwl na beth mae unrhyw un yn sylweddoli. A ni trwy gwman, wel, fe gollon nhw'n rownd y derfynol, pencam poriaeth ar ariannu ni Buenos Aires. O, tîm hwnnw'n llawn o chwaraewyr hyngladol, deg ar hugen I un ar bymtheg oedd ei dwrnod hwnnw. Nawr te, Matthew Taylor ar garlan yn ymestyn I gan penol. O, mae drwyddo cae sgwirioneddol wych I Mark Taylor. Fe sgoriodd yn erbyn y Pumas lawr ar y stradau yn ôl y mis Tachwedd, ond oedd hwnna yn gais gwefreiddiol. A Matthew Robinson yn dod o'r chwith yna, amino yn y chwarae I gyfrymdra fe, chwistrylliad o gyfrymdra. Dyna beth oedd angen, dwi'n meddwl. A mas ac I David Llywelyn, Matthew Robinson yn ei derbyn I at Matthew Taylor, a cyntaf hefyd yn dangos cyflymdra pur. Oedd y bwlch wedi agor o'i flanau, bron y cael ei dacro, mae gryfder e hefyd, ar ysgwydden ar brichen pwmpo bant a rhwng y pist. O, a na'r amser nawr I gymryd ar o'n ôl, Byron Hywer hefyd yn llwyddiannus ar trosiad na. 34 nawr te, i Gymru 25 i Tucuman, ond Mark Taylor, wel, fe ymunodd ar daith yn hwyr, ond yn sicr fe wylodd ei gyfle fyna. Wel ie, fe dorodd ar draws I fus fel, ond hapus iawn ar hyn o bryd yn siwr ar cais na. Ma Matthew Robinson, wel, I gyfraniad hef, yna, a ni bwysig iawn hefyd, mae rai cofio hynny. Ac oedd na awgrym dilsadw yn y byn Buenos Aires, rei wrth gwrs nad oedd y chwaraewyr wedi chwarae gyda'i gilydd y tu ôl y sgrym yn Mhengaboriaeth y Pen Gwlad, ond Mark Taylor fan yna'n sicr, wel, bydd e miwn yn y tîm brawf y sadwn yma, dda ni'n dysgwyl. O, dda ni'n cyfuno hynny. O, mae hyn yn brawf i'r chwaraewyr, maen nhw am datblygu, maen nhw yn datblygu, maen nhw'n chwarae gyda'i gilydd, ac mae hyn yn gêm arbennig, dwi'n meddwl. Mae cyffro yn cynyddu, ac fe fydd na fwy o gyffro'n sicr yn yr ail hanner, ond Cymru'n taro'n ôl gwmws pryd oedd angen iddyn nhw wneud hynny. Neil Bobiar heb orfod dygymod ar cicau uchel yn yr hanner cyntaf yma. Ond bel yn mynd ôl trwy goesau Byron Hayward. Canolbwyntio, a mae hynny'n hynod o anodd dan yr amgylchiadau. Yr un mor anodd yma yn y stadiwm Atletico de Tucuman. Ond cadw disgybleth yn ogystal sydd ei angen. Ac mae hynna yn wir am y ddau dîm. Ie, Tucuman, lai o flaenwyr Tucuman awr yn colli disgybleth. Rhaid bod nhw'n trwmlo yn rwysredig iawn wrth I Gymru daro yn ôl fyna. Gallan nhw byth o bod wedi dewis gwell amser a I sgwri cais. Hyfryd. A mae hynny rwy'n siwr wedi, yn sicr wedi codi hyder a bechgyn. Jonathan Humphries y bachwr yn ganol popeth. Anog I ddynion. Digon o brofiad gyda fe i wneud hynny hefyd. Cyn gapten ar Cymru wrth gwrs. Ie, yn ôl hynno gyda'i hen bartner am y tro cyntaf, dwi'n meddwl rei ers I Hayward ymadael a Glenebwy am be wedwn ni, borfeidd brasach Llanelli. A Byron Hayward yn safle, wel, maswr yw e, ac mae'n hyfryd I weld yn y safle na hynno. Andy Bob, o, na chi ddaliad hyfryd. Ie, yn parhau lle gydawodd e yn y rownd arfynol y Cwpan Swalec. Matthew Robinson go draw o'r chwith I chwilio am waith. Mae mwy o awch nawr ar chwarae'r Cymru. Llywelyn yn neud yn dda. Mae yna ail gais I Mark Taylor. Mae'r llimanwr Pablo, mae'r dyfarnwr yn trech Pablo de Luca gydag e. A'i fraich e yn yr awyr. Wyn o'n i sôn bod cyffro'n cynnyddu. Fydde yna fwy o gyffro'n yr ail hanner. Ond mae hynny dod y gynharach na ni wedi tybio. Diolch byth am hynny. O, braf gweld y fath chwarae yna. A'r chwarae yn deillio o'r linell yna. Andy Moore a'r meddiant, rwy'n sôn am y meddiant, mae mor bwysig bod ni'n cael meddiant fan hyn. Chwarae Twyll Llodris yng nghanol y cae, y basg gan Stephen Jones at Matthew Robinson. Mae gyfraniad e yn yr hanner cyntaf yma wedi bod yn un arithrol. Y captain Martin Williams yng nghanol popeth yna, cadw'r bel yn fyw, Gareth Llywelyn ar bel yn ei ddwylo, yn un law, dwy law, Mark Taylor yn cefnogi. Wastod yn cadw fe'n cadw ar ei drad, a'i ail, ar ail gais iddo fe hefyd. Yeah. O, chwarae bendigedig gan tîm Cymru. Mae'r trosiad I Byron Hayward e, dyna gic ola'r hanner cyntaf. 41 o bwyntiau yn hytrach
i Gymru Tucuman 20 a 5. Hanner cynta digon cyffroes, ail ymunwch â ni wedi'r toriad am yr ail hanner, gobeithio fydd yr hwnnw yr un mor gyffroes fydwn ni. Croes yn ôl I chi, croes yn ôl I chi, Tucuman, y sgôr ar yr hanner, Cymru 41, Tucuman 25, 8 cais, 5 I 3 I Gymru. Rob, it's been a little bit of an up and down half, but I suppose that Wales are on top now. Yeah, very much so. We had a great start to go 20 points to 3 in the lead, but disappointed you know, in the first half, 20 minutes in, where we allowed Tucuman to come back into the game and go into the lead 25-18. But fortunately, touches of brilliance towards the end of the first half, and we know we should go on to win comfortably, hopefully. Thanks, Rob. No, you've got to go. Thanks a lot for joining us. Nen i'r Cymru ar y blaen, mae'r ail hanner wedi dechrau, nôl yn I at win ar ei. Diolch yn fawr I chi, Russell. Ie, does dim byd yn bod ar eich llun chi gartre gyda'r llaw. Ni wedi cael rhagor o dan gwyllt yn ystod hanner amser. Rei, wnes I erioed y fath beth. Wel, na, dwi'n mynd I profi fath o wyrdd I erioed ac ynghanol yr holl cyffro yma, y tan gwyllt a'r mwg. O'n i'n meddwl am eiriad y ddwy bod wedi colli'r wallet. Panics gwyllt fan hyn. Ond mae popeth yn iawn, mae Cymru ar y blaen, mae'r wallet yn saff ar y boced. Ac hapus iawn bod gêm wedi ail gychwyn. Croeso nôl I chi. Braf cael eich cwmni chi. O gyrte, yma yn yr ariannu'n. Ie, rei, prynwch drwsus a llai o bocedi trwy nesaf er mwyn diw. Ond Cymru sydd yn ymosod eto, Gareth Llywelyn, chwaraewr disgleiria ar Harlequins yn Llundain yn ôl Zins am Brook y tymor diwetha. Ac yn sicr wedi colli pound neu ddoi, ond diwedd ddim wedi dioddau o'r herwydd, dwylo da gan y clo, David Young sydd ei mewn yna I osod y llwyfan eto. 41 yn erbyn 25 ar ddechrau'r ail aner, y bel sydyn I Nick Waln, ond ath I ddim i'r dwylo. A Cymru yn sicr yn ystod y hanner cyntaf yna ar ôl bod ar y blaen yn dangos cymeriad a mae gofyn bod cymeriad gyda nhw hefyd I wario mas o dan y fath amgylchiadau. Mae'n brofiad newid iddyn nhw ac mae'n gei cost nawr I Gymru yr archentwyr yn plymio mewn i'r sgarmes na. Cymru ar dan fynd, mae'n iawn I weid hynny. Yn ganol y tân a'r mwg, y tân gwyllt a popeth fan hyn. Mae'r gwreichion yn tasgu yn sicr. Am ryw funud y ddwy, o'n I ffili gweld un byd cwmwl mowr oren, cwmwl mowr oren o'n blaenau ni fan hyn. Anhygoel. Ie, yeah, yn yr anthes a phan ddath y Lloegr allan I chwarae yma ym 1989, fe wel yn hw dan yn ogystal, ond banner Jack Rindeb oedd yn cael ei llosgu I fyny yn yr eisteddle wrth iddyn nhw gamu i'r ca. Jose Macome, yr clo fan pella, wedi chwarae I dîm dan un ar hugen y Pumas. Ac wedi chwarae yn erbyn rhai o'r Cymru yn y gorffennol yn gwpan y byd i ieuenctu dan byd yr y 15 oed yn ôl yn yr Eidal y 1996. Cymru'n codi'n yr un gynnar yn y lein fyna. Te, mae rhyw dric wedi baratoi, dwi'n meddwl, gan Tucuman. Ond fel rheol yn agos ar linell gais y welwn ni hynna'n ddigwydd, nid lawr y tu fas i'w dwy ar hugen I hunain. Ond mae nhw'n amlwg yn meddwl bod ei werth rhoi cynnig arni. Leopoldo de Chazal, y prop pen rhydd a pha hi fewn. Ond mae'r clysau cochion yn un lleng yn naill ochr a'r llall. I bwynt yr ymosodiad yn barod am yr hithwr. Mark Taylor yn gadam dan y bel na. Mae'r gael gêm arbennig o dda hefyd. Doi gais iddo fe, doi gais I Matthew Robinson. Un I Neil Bwbier. A mae yna fwy o geisiau rwy'n siwr wyn I ddod yn yr ail hanner yma. Dwi'n gweud bod fi'n cytuno cant a cant a Captain Cymru Robert Robert Hawley bod ni'n mynd I fod yn gyffwrddus oherwydd, wel, caled iawn yw I mas ar y maes na. Mae yna fechyn gyhyrog iawn gan Tucuman. Fechyn gyhyrog hefyd gan Cymru. Os, a dwi'n cyfeirio eto at Lloegr pan deithio nhw I ariannu nôl y 1997 wedyn ar ôl mydro cyntaf er 1989 fe a dawon nhw Tucuman allan o'i rhestr. A dwi ddim yn syni chwaith Omar Portijo. Martin Fitter yn chwilio am gynorthwy, ond fe dderbyniodd e dacl Jonathan Humphries am ei drafferth. Oedd e'n dacl ardderchog gan cengapten Cymru, Jonathan Humphries amseru, fi'n berffeth yna, fi'n gwbl gyfleithon hefyd.
Yeah, Jonathan Humphries wedi derbyn llawdriniaeth i'w gefn yn ystod y misoedd diwetha a nawr yn chwilio am gyfle i gwisgo y Crys Coch i'w lan eto. Tipyn y frwydr ynddo fe a Gary Jenkins am y Crys 2. A chi'n bywyd mae cystadlu am le yn creu gwell chwaraewyr a cystadlu'n beth da a mae yna digon o gystadlu yn y garfan yma wrth feddwl wrth gwrs am cwpan y byd ar ddiwedd flwyddyn. Os ac meddwl am la prawf cyntaf na ddisadwn wrth gwrs, wel mae'r brodyr Cwynel yn barod i ddod fewn, mae Neil Jenkins yn logystal ac fe fydd hynny yn sicr yn cryfhau y garfan. Ond wedyn ni wedi bod yn ffodus iawn cyrraedd ma ddo, wel braidd cael amser am gwsg i fyd y gwir yn onest, ond ni wedi bod yn aros ar yr un gwesti ar bechgyn yma. A mae yna hyder, a hefyd maen nhw'n ymwybodol o'r gwaith caled tu o'i blaenau nhw. Graham Henry wedi wneud yn sicr o hynny. Wel cael a chael i wyn ysgrymu yna. Humphries mewn unwaith to yn gadan ac yn grif. Hyrriadau yn dod yn gyson Tucuman yn gyrru mlaen, maen nhw'n gyrru yn ddienid. Mae yna ddigon o enaid yn Tucuman. Mae yna yrwyr ddienid o gwmpas y dre yma hefyd. Dwi'm yn credu mod i wedi gweld yr un car cyfan hyd yma yn Ne America. Martin Fister i fewn o'r asgell chwyth yna. Bel yn ara yn dod yn ôl. Nawr te, Tristan Molinwevo. Wedi canfod y bwlch ar y ffordd bethau yna. Yna le hefyd, nôl yng nghanol y cair, captain Eduardo Padua. Y cynorthwy yn ara yn cyrraedd. Ar yr ochr gyfyng, ar Garlam. Ond y bêl yn adlamu yn angheredig i Javier Rojas. Ond twca man yn profi bod nhw'n dal yn beryglus a pan maen nhw'n cael y bêl yna. Pan maen nhw'n cael meddiant, wel, mae'n digon o fenter, digon o antur hefyd, hynny chwarae nhw. Mae hynny wedi bod yn amlwg yn ystod y hanner cyntaf yma, oherwydd cael a chael, oedd hi nôl ymlaen, nôl ymlaen. Maen nhw'n trafod y bel yn dda, y bel yn ei dwy law. Stephen Jones mewn ar dacl fyna. Humphries yn waith to, mae wedi bod yn bobman yn y munudau agoriadol o'r ail hanner yma. Wedi bod yn amlwg iawn yn y chwarae, yn ymddiffynol. A'r maswr, wel, gwasanaeth hyfryd ganddo fe fyna. A'r gig bwtna, wel, yn mynd dros yr ysliw, yslis yn adlamu dros yr yslis, mas o afel, yr ysgellwr. Yeah, Jonathan Humphries yn derbyn triniaeth. Nôl bron ar y llinell y ddeng metr. Yw arddwrn o bosib. Gau edrych nawr wein trwy'r sbiendrych fe ni'n sicrhau'r par mach o binoculars. Wel, mae ar ei dradu ar ei arddwn, oedd e cael triniaeth ar ei arddwn, mae'n mynd nôl i'w safle. Wedyn ni ddim bod e cweit yn holliach, Wyn, ond mae'n chwaraewr sy'n rhoi 100% ar bob achlysur. Yr un fes i ddiddaflu fewn i'r linell amddiffynol yma, linell lawn hefyd, yw 15 metr y tu fas i linell Gais Cymru. Gareth Llywelyn y trwy hwn yn derbyn y tu blaen. Ie'r dafliad yn un gawrain iawn gan Jonathan Humphries yn ffindo i ddyn. Humphries eto. Rojas. Yn cael ei dynnu i'r tir yn ddigon, di-seremoni gan Matthew Robinson. Ac yn dal gafel ar y bêl yna'n rhy hir hefyd wrth fod Pablo De Luca. De, gwaith defnyddiol iawn gan Matthew Robinson yn cwrso'r gig yna. Yn mynd bod e'n cael gafel ar ei ddyn y gynnaeth e hynny. Nawr te, fydd o'n lawr y cornel gan Byron Hayward, bydd y linell fyd i ni tafliad Cymru fydd hi. Ie, mae yna un pwynt ar bymtheg o fantes gan y Gymru, ac mi fysa un cais arall yn sicr. Wyn, maen nhw dda pan maen nhw'n trafod y bel, pan maen nhw'n cael y meddiant cyflym yma, pan maen nhw'n trafod y bel ymhlith yr olwyr, ac yn canolbwyntio ar hyn maen nhw'n neud, maen nhw'n edrych yn dda, mae yna gamgymeriadau wedi digwydd, ond wedi dweud hynny, camgymeriadau sy'n wneud gêm yn gyffroes yn bendraw, beth bynnag. So diolch beth am y camgymeriadau wedi ei. Rhif 6, mae yna Jose Santa Marina, yr hen ben, 36 oed, fe yn darlithio wrth y chwaraewyr tra bod Omar Portillo, y clo yn derbyn triniaeth Santa Marina. Wel, gymaint o feddwl gan hyfforddwr ar ariannu'n Jose Imhoff ohono fe, fel bod e wedi galw fe fewn i'r garfan, ond Santa Marina yn gwrthod nad wir i hyn, meddwl fe.
and we move through the hynny. Andy Morin was throwing my report and I'm looking out in the line here, man. Yeah, no, my Groesi and Anfordis. Wrth I Gareth Llewelyn yn neud I ffordd y siarad hynny'r gais. Pablo De Luca yn taflu rhywbeth oedd hi ar y ca. Mae gychwelu rhywbeth falle gafodd hi daflu o'r dorf. Bwbio'r ar geg uchel yn dysgu'n ar y dwy ar hygen. Mae'r dicol y bathwr mas i'r canolwr Rodriguez Rey yn dath I ddim i'r dwylo. Fister sy'n gorfod troi. Mi'n rhaid o ollwng y bel yna yn gos a dyn. Rothas. Torri nôl ar y tîm iawn. Fawr o ddim allai Leandro Molinwefo wneud ynghylch y Matia Ronda. Tybe nawr Matthew Robinson wedi cael dau gais yn yr hanner cyntaf. Oeddi hwnna yn rhy bell. Chydig bach o bosib. Tro Tucuman nawr yw amddiffyn â'n mi bywydau. Mae'n hw sy'n chwarae'r rygbi o risg uchel. Bydd hwnna ddim mynd dros o'r ystlys gwaith. Geraint P. Lewis yn ei lledu hydd. Hayward, mae angen ddi cael ei lledu unwaith eto. Mae yna ddau ddyn ar y tu fas, ond Hayward yn dal I fynd, tybed, a ddawyr tro hwn. Yna I Llywelyn. Lewis I Bwbier. Bwbier yn mynd drosodd am I ail gais. Mae Cymru I fyny at 6.20. A chwarae campus yn maeth to gan Cymru. Fyna Geraint P. Lewis, yr wythwr, mae wedi bod mor amlwg yn ystod y gêm. Ar dderchog o ddyn y symudiad yna. Byron Hayward hefyd, mae'n rhaid cofio'r gwaith caled, y gwaith creadigol am nath e. O'n i yn teimlo te sef wedi cael rhyw hanner eiliad I gael gwared o'r bel, bydde'r cais wedi dod yn gynt ag y ddathu. Geraint Lewis yn derbyn fel maswr, yn trafod fel canolwr, a ni'r bwber yma'n teisio ar hynny. A drosodd e fe, I ddim falch oedd yn drosodd am I ail gais. Fe gollodd e ddiwedd y tymor trwy anaf i'w bigwn, ond mae'n ôl lawr ar ei orau. Ond Graham Henry wedi dewis Neil Bwbier ar gyfer y garfan yma oherwydd I hyblygrwydd. Yn gallu chwarae fel ni'n dweud yn safle'r maswr, gallu chwarae yn safle'r canolwr yn ogystal, ond yn dangos bod yn dipyn o gefnwr yn ogystal gyda dipyn o le i redeg. Oeddi mae'n cael gym achnet hyn o. Nawr te, ti'n ben yn eitha gweithio'n heiwyr llwyddo gyda hon fyn. O, wych! Ar dderchog i'r gair, rei, 48 o bwyntiau nawr I Gymru, 25 I Tucuman. A fe, wel, os yw wen ar ei wyneb e, ond mae rhaid bod e'n blazed ar modd mae dîm e wedi ymateb i'r sefyllfa yma a'r amgylchiadau, y tân gwyllt a popeth, y razzmatazz. Mae hyn yn cynnioddi ar person yn canolbwyntio o gyfer y gwaith o'i flanau. Lle mae dyna pan gyson ni'r sgôr yn rong yn anghywir yn yr hanner cyntaf. Mae'n ei gael ofan ar y tân gwyllt. Wel, gwmpodd y gadair, gadair haiar neu fi, fe'n gwmpodd y gadair na fi, wedyn o'n i'n meddwl bod wedi'i syth I fi. Ys I'n siŵr o'r ffordd oedd yn galw ni yn y lwmci. Tucuman, dipyn o dalcen caled yn ei wynebu'n hwn hawr. Maen nhw 3 ar 20 ar ei hôl chi. 6 I Gymru yn erbyn 3 gan Tucuman. Martin Williams yn awgrymu mae cic at y pist fydd hon. A gair bach am y captain, wel, mae wedi bod yn ganol bopeth, mae wedi bod yn gweithio, mae wedi bod yn arwen trwy siampl, ac mae benderfyniadau fe hefyd ar y degau wedi bod yn benderfyniadau iawn i wneud ar y pryd. Mynd am y pwyntiau sy'n angen, a fel ddywedodd yn y cyfeiliad gyda'r ys cyn y gêm, wel, bydd y goliaeth oedd yn nôr cynta. Ar modd o'n chwarae nawr ar ceisiau, trafod y bel yma, chwarae rygbi credigol. Dyna'r nod. Wel, mae hynny I gyd yn ychwanegu at y fuddugoliaeth. Ar y fforddwr Pablo Merlo, y fforddwr Tucuman, oedd e'n gobeithio y byddai Cymru yn chwarae y gêm agored yma. Byddai hynny yn ei siwto fe i'r dim ac yn siwto Tucuman. Ie, fe gwrddod i'r ddau y fforddwr. Bwredd o Pedro,
Dos fe ddau chi gyd yng Nghymru. Fe gwrddor i'r ddau o ffordd Daniel Hwrcardia, dwi'n meddwl oedd enw'r ail. Ac, a sôn am y ffordd. Naw te. Hewer Sihon. Rwy'n 15 metr ar hygen. Mae'r awel yn fain yn Tucuman. Mae'r Llimane yn aros yn ei hunfan. A fydd y ddau Limanwr yn edrych ar ei gilydd yna am ryw dair bedair eiliad. Cyn benderfynu na, nodd i ddim drosodd o'r ongl ma, ond i'n meddwl bod i rwng y pist, ond nid felly. Tucuman taith rhyw ddwy awr mewn awyren i'r gogledd o Buenos Aires, ond os ych chi am weld y gwir ariannu'n y nad yma, y lle i ddo'r gofynnwch chi i arw'r tacsi faint sy'n ar rhwng Buenos Aires a Tucuman, fe wedi chi wrthoch chi fod na fyd o wahaniaeth. Yn Cymru yn eilyddio. Andrew Lewis yn gadael y ca a Darren Morris sydd wedi dod ymlaen am ei gêm gyntaf ar y daith. Taylor, Humphries ar ei ysgwyddau. Andy Moore ar rethyr, mae wedi cael gêm fath net. Mae lle eto falle i bwbiau'r athybiel ddim ymlaen fydd Pablo De Luca. Ond a gafodd Matthew Robinson i'r rwystro do, fydd y dyfarnwr. Mae wedi bod yn ddigon teg. Oeddi wir. Oeddi bas yfryd gan y Byron Hewer. A dyster bas wedi mynd o'n yn iawn o ddwylo Neil Bwbiar at Matthew Robinson fydde fe drosodd yn ei trydiau'n cais yn y cornel. A Matthew Robinson wedi dangos hyn o gwerth cyflymdra pyr pan bod y sgellwr yn cael y ffordd yn glir. Wel, mi ddodd hynny hefyd yn ddarniadaeth ar ôl y gêm yn erbyn Buenos Aires, nad o'r na gyflymdra, ond mae'r bel wedi cael ei symud i'r ystys ychydig ynghynt hynno, ac mae Matthew Robinson wedi elwa o'r herwydd. Sy'n braf gweld Nick Wall na'r rasgell arall yn cael yr un meddiant i gweld beth all ei wneud. Ie, cliw, cliw, dwi ddim wedi cael cyfle o gwbl hyd yn hyn. Andy Moore eto yn dwy'n y bel na lawr i'r dwylo o fewn 5 metr. Ac mae na gais yn ôl i golygu. Yeah. Aros yr oeddwn ni i weld pwy fydde'r ola i godi, a ddylwn ni ddim rhyfeddu i weld mai Geraint P. Lewis oedd y gŵr hwnnw. Fe gafodd e gais dydd Sadwrn yn erbyn Buenos Aires. Mae wedi ychwanegu un arall heno hefyd. Y gŵr am wni rei sydd gyda'r gorau am drafod y bel yn y gêm yng Nghymru ar hyn o bryd. Geraint P. Lewis o Bontypridd. Wyn, cyfuno cant y cant y mwy sy'n bosib da chi fyna. Andy Moore yma lan, wel, cydweithio'n arbennig, fyny Richard Arnall hefyd. Yn derbyn, a roi'r bas fach na, yn derbyn y bel wrth Andy Moore, Richard Arnold wedyn ni ar bas i Geraint Lewis ac yn te drosodd. Ond Geraint Lewis wedi mwynhau i chwarae fe yn ystod y tymor diwethaf yma, a mae wedi camu ymlaen, mae wedi derblygu gêm wrth gêm. Seithfed cais i gymryd e, maen nhw dros ar hanner cant, mae'r trosiad ddosodd yn ogystal, maen nhw nawr i fyny at 55, mewn ymateb i 25 gan Tucuman. Tucuman eto sgorio yn yr ail hanner. A mae rhaid bod hyn, mae rhaid bod hyn wedi plesio ar y fforddwr Graham Henry. Geraint Lewis yn cymryd seibiad fyna wrth ymyr yr ystys. Chris Anthony wedi dod ymlaen, Ian Bwbier yn ogystal. A'r gŵr sy'n gwisgo 2 ar 15 i Tucuman yw Javier Martinez. Padua, y captain, a hi fewn. Hunan barch yw hi nawr i Tucuman. Ond y maswr Molinefo sy'n trwy ddo eto. Tristan Molinefo o Glwb Hwyra Pwca yn cael ei ail gais sy'n codi Tucuman i'r 10 pwynt ar hygen. Nawr te mas a hi gwasanaeth yr hyn. O, mae'r sisiwn a mae'r canolwr Garcia Hamilton mae'r lawr. Drwy ganol y cael a'r tatlo gwan a'n mynd drosodd am i ar gais fyna. Mae wedi bod yn fygythiol pan yn cael y bel yn ei ddwylo yr un bablo mewn am yr ail gais. Alan Lewis fyna ddim yn hapus, wel, ddim yn hapus â hynny ar ymddiffyn. Ie, mae yna eilyddio cyllach, dwi'n meddwl, Matthew J. Watkins yn awyddus i fynd ymlaen i'r chwarae. A hi hyfforddwr engas newydd, wrth gwrs, Alan Lewis yn awyddus bod yn cael y cyfle. A Mark Taylor, dwi'n meddwl, sy'n cael ei dynnu bant. Ac wyrach mae
Wel, oherwydd i fod e yn garfan ar gyfer y sadwn lle debyg, rei? Ie, yeah, Matthew Watkins, rwy'n swmwr o falch bod e'n cael cyfle. Mae wedi gwneud argraff arna i yn sicr yn ystod y ddau dymor diwetha. A hefyd mae y fforddwr Aaron Lewis sy'n ei gwaith gwerthfawr yn cynnwyr thwyol Lynn Howells a Graham Henry. Mae tipyn o feddwl gyda Alan am y crwtyn ifanc yma. Mae'r anheuwer ar dacl na ar Garcia Hamilton. Stephen Jones. O'r bel rydd Watkins i fewn yn y chwarae yn syth o fewn 5 medr i linell gais Tucuman. Bwbier, Ian Bwbier sydd yn y penwisg. Ond y tîm cartre wedi dwy'n hi. Molwyn wefo i'r tîr agored lle mae Matthew Robinson yn aros. Dyn am ddyn, nawr te, beth allai'n neud. Yn rhedeg nôl at gryfder mae drwy'r boch. Cais ar ddyrchog, wythfed Cais Cymru. Mae nhw i fyny at 30 pwynt. A 32 i Tucuman, mae'r trosiad i ddod. Wel, wyn bach, bobl bach, rwy wrth y môr fe hwnna gan Matthew Robinson yr hat-trick iddo fe, mae'n haiddi hynny hefyd. O'n i'n meddwl nawr o lle na fe, dyn ar ddyn, bydde fe mynd am y tu fas, ond na, bydde wythsodd e ddyn ôl mewn i gryfder fan hyn, a mynd heibio bobl, wel, medd rhai mor taclon siomedig, wedi ond eto gyd, hoffed i ganmol a chwarae ma gan Matthew Robinson, mor benderfynol, mor gryf, mor gyflym hefyd. Igen pwynt eisoes i Byron Hayward. Mae'n ddau bwynt ar hugen bellach a Chymru i fyny at 62, 32 i Tucuman. O'n i wedi colli cawnt o'r sawl pwynt oedd Byron Hayward wedi galio fynd yma'r goffau. Ie, wedi angen gweddi ar Darren Morris. Mae yna berthynas agos rhwng y chwaraewyr ac y chwaraewyr ar y fainc yn annog y chwaraewyr sydd ar y ca, a braf yw gweld hynny hefyd. Yr hen Ben David Young yn annog y chwaraewyr ifanc. Os mae yna un dod ymlaeth y reng flan, mae'n gymhleth iawn beth sy'n mynd mlaen ar y degau, ond mae yna un dod yn sicr. Mae'n glwb unigryw iawn. Matthew Watkins wedi sicrhau hi, Bwbier. Wel, mae Robinson wedi cael tri chais, mae'n te hefyd yn chwilio am ei drydydd. Clothi'r bel yn diwedd yna, ond gwelwch chi pa mor rhwydd oedd e'n ysgoi'r dyn. Mae yna ffwtbol yn perthyn i'r gwtfa. Rodri Jones, cyfer y fedd e'n cael ei gyfle, mae'n haiddi gyfle. Wel, mae yna ffwtbol yn perthyn hefyd i'r gŵr ifanc o Drebanos. Ac mae'n ysu am gael dod i'r ca. Mae'n mynd falle bydd rhaid iddo fe aros am wythnos arall, ond fe geith rai munudau i greu argraff fel y gnaeth dros dîm A Cymru yn gynharach y tymor hwn. A dim yn fwy na'r hediad godidog na bydd bron arwen ar gais yn erbyn tîm A Lloegr i fyny ar gair ras yn Wrecsam. Mae'r bechi wedi bod yn ymarfer yn galed yn ystod yr pethemol sefetha yma, a mae'n rwy'n ffrwyth hefyd. Sôn am ymarfer, ni neu hefyd wedi bod yn ymarfer rhywun, wedi bod yn neud yn ymarferiadau. A Ceri McKibbin a Bortywyd, Odw, rwy'n neud yr ymarferiadau yma drawr yr ariannin. Mae'r haid. Mae'n gyn y gym ni ddiwyn. Wgo Dande, yn ffa hi fewn. A eto, mae yna fwlch i'r maswr, Molwyn efo, mae wedi cael dau gais drosol am ei drydydd. Mae wedi cael gêm ardderchog. Tristan Molwyn efo. A maswr, wel, rhediad arwrol bendigedig gan y maswr fath. O, mae e'n twyllon am ddiffyn yn llwyr. Byron Hayward yn mynd am y tu fas. Ni'r Bwbier yn cetu, meddwl bod e hefyd yn mynd i'r ddadwytho'r bel. A Ian Bwbier, mae'n ddod i fi, a'r maswr trwodd Tristan yn... Wel, troi i'r Tristan, cais iddo fe. A dwi'n mynd credu bod rhaid ni ddyfalu'n hir iawn beth yw'r testyn pregeth Graham Henry ar ôl brecwas bore fory. Yn llwyddo hefyd gyda'r trosiad o gais i hunan. Tucuman i fyny at 20 nam un un o bwyntiau, ond 32 o hyd i'r Cymru, 8 cais iddyn nhw, a 3 ohonyn nhw i'r asgellwr chwith, Matthew Robinson. Na, diwedd i fi wedi bod yn rwydd o bell ffordd. Tucuman yn taro'n ôl,
Ond dal yn beryglis, dal yn ddentris. Hugo Dande. Tucuman yn dal I geisio creu. Rodriguez Rey ath o hi fewn y canolwr. Ond Andy Moore yn cystadlu am y bêl. Ie, yeah, datl gyntaf gan Byron Hayward, wedyn ni Andy Moore yn dilyn. A mae gofi bod yn amddiffynol gadar yn erbyn bois yr ariannin. Oherwydd maen nhw ynte, maen nhw'n grif yn gorfforol, maen nhw'n grif yn mynd trwy'r datl, datl gyntaf. Maen nhw'n gallu gwneud hynny'n rwydd iawn, fel ni wedi gweld. Richard Arnold I Ian Bwbier. Ops. And Gareth Llywelyn yn tynnu lyged oddi ar y bêl. Tucuman yn mynd i'r hedegu eto. Grafanor cefnwr. Yn y cyfamser mae Gareth Llywelyn ar lawr wedi derbyn anaf i'w fraich yn ôl i golwg hi. Digon o ysbryd yn hîm Tucuman, un o'r chwaraewyr ifancau Leopoldo de Chazal, y prop pen rhydd. Bron yn ddwy stôn ar bymtheg yn gryf tu hwnt. Dwylo da yn amddiffyn arbennig hefyd gan Gymru. O, amserodd Matthew Robertson y dacl yna yn berffaith. Ddath e o'r asgell yna ac oedd hi'n dacl gwych. Martin Williams y trwn a'r dacl ar Jose Macome. Ond kick os bydd hi. Y gêm wedi cael ei chwarae ar gyflymdra rei. O, ar gyflymdra ar y feddwl. Fel fe'n ffitrwydd y bechyn ma, eisoes wedi sôn yn fynd o'r gytre Nghymru. Ond hefyd ar lwyfan rhywbeth yn rhyfeddol i weld. A chofio hefyd fo ni i bob pwrpas wrth Audrey Arandes fan hyn yn Hwcwman. Mae'r awyr yn fain, mae yna y leithder yn yr awyr yn ogystal. Yeah. A mae'n glos iawn yma yn y dydd. Mae bobl yn chwysu, mae'n sigdo, mae'r tywydd yn sigdo yn erthu wrth reswm. Ond mae'r becyn mae'n ffit. Mae'r tîm y fforddi wedi wneud yn siŵr bod nhw'n ffit. A gofyn bod nhw hefyd pan yn teithio wedi cartre. Ie, i gyfandir diarth. Ac fe fydd yr ysbryd yn uchel wrth deithio nôl i Buenos Aires fory ar gyfer y prawf cynta ddydd Sadwrn. Ond yma'n gwmws beth oedd angen ar ôl colli'r gêm cynta. Ar ddwy gêm yn oedda ar unrhyw draith mewn gwlad tramor yw'n gêm cynta ar gêm ola. Mae popeth mor wahanol. Mae un o'n persawr ar y tu fas i'r gwesti. Mae'n wahanol i beth ych chi'n i wyntro gytre. Golygfeidd pob dim ar ymateb. Ond maen nhw wedi taro nôl yn y modd iawn. Juan Rodriguez Rey yn gadael y cad yw edrych yn fodlon iawn. A Gustavo Cuadrado sydd wedi dod ymlaen i'r canol yn ei lefi. Cymru'n gwrfodi yn yr anchas I droi whisky cefnau yn ôl siaith unedd gais I hunain. Jonathan Humphries yn gollwng y bêl o'i afel. Martinez, yr eilydd o brop, yn dipyn o ffefryn mae'n amlwg. A mae'n rhyfedd yn diwy yn ariannin. Nid pan fod yr olwyr yn cael y bêl y glywchi'r gri ucha, ond pan fod gwir aelodau y rhen glân. A'r blaenwyr hefyd sy'n ymddangos ym mhob hysbyseb rygbi yn ariannin yn hytrach na'r gwir y tu ôl. A mae'r cyfaddedd yn olygfa pert iawn. Javier Martinez ar garlam ar bel yn ei ddwy lawr. Cawr o ddim yn mynd ar garlam. A'r dyrfa ma'n ymateb i'r olygfa hynny hefyd. 62 i 39. Dyna'r sgôr.
Mi nid yn unig yn weddill. A beth sy'n ymlesio i mwyn adeg nhw'r ffaith bod Cymru wedi sgori 8 cais. A mae'n bwysig i gofio hynny. Mae'n wedi ildio rai hefyd. Ildio 5 cais, a mae'n wedi sgori 8. Ie, rhywun sy'n bwysig i creu 8 cais. Yn edrych na sgorio 8 cais. Mae'r ceisau i gyd, wel, mae'n gorfod gweithio amdani nhw. Hollol. Ond Tucuman nawr sy'n pwyso. Dyna linell gais, dyna gornel Cymru yn y Cymdir. Cymru wedi bod yn ymarfer ar gyfer y math yma o chwarae hefyd yn ystod y dyddiau diwethaf yma, yr hyrddiad o'r lein. Ie, teirw'r paith ar gyrlan. Y bel heb mynd i'r tir. Mae'n dal yna. Mae'r linell goch ddau yn torri yn y diwedd. A'r capten Eduardo Padua, yr ola i godi, a Tucuman yn codi dros y deugen. 44 o bwyntiau iddyn nhw, 62 i Gymru. Wel, mae'n rhaid wedi'n syndod bod Cymru'n ildio cais fan ar ôl yr holl bwysau gan y blaenwyr yma. Fel ni eisoes wedi sôn, mae nhw'n gyhyrol, mae nhw'n gryf iawn hefyd, ac ton ar ôl ton o'r crysau glas yma yn dod tuag at Cymru. A'r captain Padua, fe gwrddol ni feddwl, dyn yn naws iawn, mae'n rhaid dweud, ar yr ymddangosio cyntaf ni weld e, a mynd drosodd captain yn sgori yn y cornel. Molin Wefo. Oedd hi'n wastad yn mynd i fod yn gic anodd i giciwr trod dde. O'r ystlis bellana yn y sgôr yn sefyll yn 4.10 i Tucuman, 62 i Gymru dros 100 o bwyntiau rei. A'r ddau dîm yn aill dîmel y llall yn ymuno yn yr hwyl. Ond o ystyried mae tîm sy'n dibynnu ar gryfder blaenwyr yw Tucuman. Maen nhw wedi dangos i hunain yn hynod y beryglis y tu ôl hefyd a neb yn fwy na'r maswr. Tristan Molin Wefo. Nos a menter wedi bod tu ôl ar canolwr, fel doi gais iddo fe, y Garcia Hamilton yma. Ffwrdd iawn i gael un ohonyn nhw wrth gwrs yr yngipiad, ond mae yna fenter yma ar mewnwr bach yn Leandro. Wel, i gais e, chi bod fe dorodd fe o fôn ysgrifft mor gyflym, mor chwymwth, ac yn twyllo pawb. Felly ni wedi mwynhau chwarae nhw tu ôl hefyd yn ogystal ar chwarae grymus yma ymhlith y blaenwyr. Richard Arnold, cael ei hyrfio yn ôl yn y dacw gan Hugo Dande. Hayward. Wel, oedd hi'n anodd iawn i ryddhau hi. Amosib wedi ni edrych o fan hyn beth bynnag. Hayward fel fe athau, oedd e'n gynnygodd e fynd trwy'r bwlch yna. Gas ei daclo, mor benderfynol, croesi'r llinell fantes. Ond wedyn ni bod hi'n amosib iddo fe ryddhau'r bel yn y sefyllfa yna. Nid felly mynd y dyfarnwr a fe sy'n ar gair ola. Ond oedd un beth yn sicr rei oedd neb yn mynd i fedru ymgodymu'r bel yna yn rhydd o gryfangau cyn focsiwr Byron Hayward. Na, mae e'n fychan cadar iawn. Cadar iawn rhyw i chwarae fe wedi bod hyn o. Yn amddiffynol, mae wedi mwy na eisiau o'r gwaith amddiffynol. Steve Black. Y gŵr sy'n ysbrydoli bechgyn Cymru, Jordi. Mae'n dipyn o gymeriad, a mae wedi ychwanegu rhywbeth hefyd, dwi'n meddwl i'r hyder a'r cyfeillgarwch a'r teimlad arbennig yma sy'n mynd i ffigarfan. Yna'n fynydd o gic, yna'r cefnogwyr yn annog gwir Tucuman i un sgôr arall. Mae'n mwynhau i'r rygbi fan hyn yng Ngogledd o'r Llywyn Ariannin. Mae'n gallu mae'n mwynhau'r cystadlu maen nhw. Mae nhw'n bobl hynod o gystadleuol. Pablo Martinez. Yr eilydd o fachwr. Bordijo. Yn y Santa Marina sy'n gydag e. Mae Come hefyd yr ail glor, rhif 5. Martinez yn gosod i fyny ar y dwy ar hugen. Yn
Chymru gael ei cosbi eto. Martin Williams yn mynd i cael gair bach gyda y dyfarnwr i gael ei glirhad. Cael ei cosbi, dwi'n meddwl am lladd y bel yn deall Jonathan Humphries a Martin Williams mewn ar y dacl. Wedi mwy o gyrff yn plymio'r i pennau nhw. Mae'n sefyllfa cymhleth iawn, anodd dyfarnu'r sefyllfa yna. Santa Marina, mae'n gwybod nad oes na fawr amser ar ôl ac na allai wneud fawr o ddim ynglyn â'r sgôr 44 i 62 a mae yna gyfle o bosib am un sgôr eto fydd Ian Bwbier oedd ar rhyngipiad a'r captain Martin Williams yn rhoi gorff ar y lein yn ogystal a gobryn fod yr un swmpad galetach i'r bel na hyn o na hwnna gan Byron Hayward. Ond cyd chwarae arbennig ymlaeth ar eng ôl yn y sefyllfa am ddiffynol nag yn Gymru. Grafano nath o hi fewn. Yna heb oed y gegorau gan Leandro Molinwefo. Bwbiar fyny o'r cefen. Chris Anthony lawr yn dda ar y bel rydd yna. Gwaith Cai Barhau wedi wneud. Hayward yn anelu i'r tir agored. Cymru wedi signo'r bwysau. Nick Wall ni fyny ar garlam. Fydd Graham Henry ddim wedi gweld digon ono fe i wneud penderfyniad ynghylch i ddyfodol yn y tymor byr. Ond ac i gicfach fyna i godi calon, godi am felly calon i dorri am felly calon arall hefyd gan Byron Hayward. I flaenwyr yn gwerthfawrogi'r ymdrech na gan y maswr yn sicr o hynny yn eill tir gwerthfawr iddyn nhw. A gair am Pablo De Luca a dyfarnwr rei. Wel, dwi'n meddwl bod wedi dyfarnu'n deg iawn. Llai fydda ffindo bai arno fe yn mynd rhywbeth. Anodd iawn hefyd wrth ystyried bod yma yn ei gartref fath o beth. Bachan o'r ariannu'n dyfarnu. Mae'n gallu bod yn anodd ond na. Dim cwyno ar ran y dyfarnwr. Hayward yn ceisio troi i osod y bel yn nôl yn nes at i chwaraewyr ei hunan dwylo. Da eto gan Matthew Watkins, Matthew Robinson i fewn yn y gornel. A dyna'r cais i goroni gwaith yn noson nawfed. Cais i'r Cymru pedwerydd i Matthew Robinson. 67 o bwyntiau nawr yn erbyn 44. O, pas y fyd gan y canolwr ifanc Matthew T. Robinson. Chi'n gweld efo'n efo'n amseru'r bas. Yn hyfryd dros ben i'r Bwbier. Oedd e'n gwybod bod y bosibilwydd o'r rangipiad a Matthew Robinson yn ei derbyn i mor ddiolchgar drosodd am ei bedwaredd. Fel eich wedi dweud trwy'r ôl trwy'r rei, mae'r bel yn symud yn gyflymach na'r dyn. Wel, mae hynny'n ffaith, a ni wedi gweld tystiwliaeth o hynny yma hyn o yn Tucuman. Mae'r gêm yn y bôn yn un syml iawn, meddiant trafod i gyflu mas at yr ysgellfyr a cefnogaeth a newid tactegau yng nghanol, lawr y canol, signo'r dynion. Mae'r patrwm yn iawn, mae rhaid gweithio ar hyn. Dyna beth mae Graham Henry a'i dîm yn gwneud wrth gwrs ar nod i'w wel llwyddo am gwpan y byd, llwyddo yma gyntaf yn y ddau brawd. Hayward ar gic uchel o'r ysglis bella, mae'n gic ar dderchog. Byron Hayward yn codi sgôr Cymru Dei 69. 25 o bwyntiau yn fwy na Tucuman ar 44. Ie, naw cais i Cymru, byddai'n beth da nawr, tasen ni'n cael un fach arall, byn. Cyrraedd y deg. Sim digon i gael i rai bobl. Cyrraedd y deg. Cwmni dilys iawn, ydyn ni. Ond bydd rhaid i Tucuman ddod nôl i hanner ffordd am ysgrym ac mae Cymru hefyd wedi ymdopi yn ardderchog yn yr elfen honno o'r chwarae. A dyna lle bydd y prawf mawr ddydd Sadwrn yn yr amser
a ganiateir am anafiadau rei falle na ddaw y degfed cais, ond Cymru yn sicr wedi wneud digon I wneud I fyny am y siom na ddisadwn wrth golli yn gwagos I Buenos Aires. Wel ie, pawb yn ymwybodol bod rhaid taro nôl, bod rhaid cael buddugoliaeth. Mae nid ond buddugoliaeth, ie, na'r rôl oedd cael buddugoliaeth, ond buddugoliaeth pendant iawn. Ac yn sicr mae nhw wedi cyflawni hynny er, dwi ddim wedi bod yn rwydd. Y Tucuman, chi'n meddwl bob... Beth am honno, mae'r bel yn adlamu'n wyllfa, na di. Tucuman wedi taro nôl hefyd, mae'n antur wedi bod yn ei chwarae nhw. Ac mae'r gêm, mae'r noson wedi bod yn gyffroes iawn. Dim drosodd eto, mae yna gyfle falle am un sgôr. Martin Williams, o bosib wedi'ch clywed chi rei yn awgrymu wrth Byron Hayward I anelu am y gornel mae fe ar y dwy ar hugen. Ie, yeah, wel, mae'n dacteg iawn i'w wneud, mae'n anelu am y cornel fyna, a mae'r bel wedi ni'n dal y meddiant y Cymru. Tafliad Cymru fydd hi, reit rhyw bimplath o linell cais Tucuman, felly cyfle fan hyn i gael y degfed. Gobeithio yeah. Gewn nhw ddi. Tybed sut wneud Tucuman fygymod a'r hyrddiad sy'n bywn o ddod wedi cael munud dros y deugain ar ddiwedd y chwarae yn amser yr amen, ond mae'n amen ers tro ar Tucuman, y bel wedi mynd ymlaen, meddwl Pablo de Luca, ond dyna hi y chwiban ola, ac yn y cynta I longyfarch y dyfarnwr yw mewnwr Cymru, David Llywelyn, a'r gêm wedi chwarae yn yr ysbryd priodol a braf hefyd. Gweld y dorf yn cymrydwyo rei, nid pawb sydd wedi dod I Tucuman a gael yr un derbyniad ar ddiwedd y gêm. A wel, fel ddywedais i ar y dechrau pan gyrraeddon ni yma, wel, bobl cyfeillgar iawn, croesawgar iawn, falch bod y Cymru ma'r cefnogwyr hefyd, ac yn ein croesawu ni gyda brichau dwylog o'r ed, dewch mewn, ymunwch, bitwch hwn, cymerwch y llymed o'r llall o dŵr i ni nifer yma rhaid I fi bwysleisio, ond hef wedi bod yn danllid iawn yr tyrannau yma. Rei, dwi'm yn credu bod byrbryd snac yng ngeirfa yr archentwyr, ond ni wedi cael gwledd fan hyn o rygbi